Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm chvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà dvp kèní shvngbe svng pà mvrá. Dèní lvbv́n tiqni taq tá lúnshìlv́m shvngkàrì nø tiq gvray mòngkà, shiqshv̀nlv́m dvng, kv́mnøt tvrà dang nvng lv̀ngdø̀m taq mvkón zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt taq gvray mòngkà ciqrì tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Dèní rø du we gvray mòngkà, Màkó lèga 2 toq 18 ciq kèní 22 ciq hø. V́mpà màv́m vnvtshì dvng. Yohan koqcv́nrì nvng Farisirì nø v́mpà màv́m vnvtshì yv̀nge. Wervt vsvng tiqmaq di ráì nø ang svng, Yohan koqcv́nrì nvng Farisirì koqcv́nrì nø v́mpà màv́m vnvtshì we. Nà koqcv́nrì nø pàwálv́m v́mpà màv́m mànvtshì ma a lòe. Yesuí angmaq svng a lò we nø, zvmì shvzøng kùng taq zaqlèrì nø v́mpà màv́m vnvtshì we kayv́ng v̄le. Lvngà shv́rpè nø angmaq nvng tiqdø vl dv́ngte nø angmaq v́mpà v́m vnvtshì mvrá. Wedø ínìgø lvngà shv́rpè svng angmaq yv́ng kèní lù bǿò we angni tuq ràe. Weni la taq mv̀ng nø angmaq màv́mv́m vnvtshì longe. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq mòngkà taq mvngú nø shá lúnshì we taq tìløp zishu Yohanò dvzv́r nvng Farisirìí nø Meshia tuqlv́m dang svng vlǿmshì taq sórí cāò rì í rvt v́m aq vnvtshì lúnlv́m nø vkyvknge. Inìgø Meshia gvrayò dvzv́rrì taqkèní mv̀ng nø v́m aq vnvtshì mvrá. Lvngà shv́rpè vl we rvtø̀ taq nø ang dvzømshú mvdòrì shvngbe nø dvbù shvwéshì taq sórí v́m aq nø byobyocè vllv́m rvtø̀ mví ma. Kristu gvray nø angdè nø Meshia chutchv́ng gvray í lùng svng dvtan we mvtúrìí dvng dvbùshv̀ng mòngkà dvshvng we vnā zvlì dvshv̄rò we nvng cv́ng Satan dvchøprì kaq svng dvshérà we vkvt dø írì svng dvbvnā we ínìgø werì tø̀ taq vl vsvng rìò nøt vjv̀ng laqyà dvdvm nøt rì nø cíngrá mvpv́n rvt bìntì anglí gompà dø Kristuí angshv́r vrv̄ngò lùng svng mvcíng mvrà lùng màtōshì nø v̄le. Wervtnø Kristu svng Meshia chutchv́ng angkàng pè ku yv́ng lúnlv́m dvpvt nvng angí angshv́r tvnùò lùng svng vtōshì lúnlv́m rvt angmaqò dvdvm nøt anglírì svng gur nø dvtøp vjv̀ng dvdvm nøt cíngrá nyv̀mbìnyà angshv́r bìntì gom angshv́r taqkèní gùng dvtøp cíngrá lún ràe. Nøngmaqí gø Kristu svng Meshia chv́ngkàng pè gvray ku vtōshì lún bǿshà ma. Kristu wa nøngmaq dvpvt chutchv́ng angkàng lòngzà pè í dvng kv́mnøt í vtō nø Kristu mèpvng cv̄n we vlǿmā daq we zvcv́ng cèrì ku nøngmaq shvngbe gùrgùr yv́ng gø Kristu gvrayò shvkse wáshì laq lúnì. Mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gø èlaq èshvmv̄nnøng. Rvmnvng cèrì íe ètáò we yagv̀m zaywà svng gvzà vnvpme nà lvpat tvràrì taq gvzà mèjòr ma. Yagv̀m zaywà svng nà yoshì rá. Rvmnvng cèrì íe ètánønge yagv̀m zaywà svng gvzà ngvre nà lvpat jàrì taq gvzà mèjòr ma. Yagv̀m zaywà svng nà yoshì rá. Nvshø̀mlv́m rì nvng jø̀nlv́m rì gø nvp we tvrà gø yagv̀m zàywàcè íe. Bóng nà yoshì rá mvrà lvpat tòng taq nvr we dv̀njà yagv̀m zàywàcè í zí lúne. Rvmnvng cèrì íe tàòe, yagv̀m zàywàcè gvzà nvme, nà lvpat tvrà rì taq gvzà mèjòr ma, yagv̀m zàywàcè nà yoshì rá. Nvshø̀mlv́m rì nvng jø̀nlv́m rì gø nvp we tvrà gø yagv̀m zàywàcè íe. Bóng nà yoshì rá nà lvpat tòng taq nvr we dv̀njà yagv̀m zàywàcè í zí lúne. Lìshì dv̀njà rá nøt taq èyor tø yagv̀m zàywàcè nà yoshì rá. Wekvt nà lvpat taq yagv̀m zàywàcè nvp we lvpat svng zí lúnge. Nvshø̀mlv́m rì nvng jø̀nlv́m rì gø nvp we tvrà gø yagv̀m zàywàcè íe. Bóng nà yoshì rá nà lvpat tòng taq nvr we dv̀njà yagv̀m zàywàcè í. Nvshø̀mlv́m rì nvng jø̀nlv́m rì gø nvp we tvrà gø yagv̀m zàywàcè íe. Bóng nà yoshì rá nà lvpat tòng taq nvr we dv̀njà yagv̀m zàywàcè í zí lúne. Yagv̀m zàywàcè í zí lúnge. Yagv̀m zàywàcè nø Yesu íe. Kvt nø shvra poí dvshvngò we shiqshv̀nlv́m dvng nvng ceng we shv̀ngkàrì svng tàshìlv́m wàí. Shvngbe kà svng pà mvrá. Dèni nø kvnkashí angcvp vjú vl we tiqdongcè taq kèní dvtøt tvlelv́m íe. Kvnkashí nø kvnkøt v́mshvla we tiqpv̀n íe. Wedø ínìgø kvnkashí cvp svng nø v́msha we vsvng gvzà mvluq we svng shá lúnshìe. V́msha we vsvng rì dvpvt nø kvnkøt v́mshvla we íe. Kvnkashí angcvp nø ka we tiqpv̀n í rvt nø kvnkashí wa nø tǿò we íe. Kvnkashí angcvp nø shiqshv̀nlv́m dvpvt gø vjú vl we v́m aqlv́m tiqpv̀n íe. Kvnkashí cvp taq vsvng góng dvpvt gvzà vjú zi we dvt vbá we svng shá lúnshìe. Kvnkashí cvp taq vbá we dvtrì nø carbohydrate dvt, protein dvt, vitamin K, vitamin B6, vitamin B9, vitamin B2, vitamin C nvng dàn dvt, calcium dvt rì vbá we íe. Kvnkashí cvp vm we nø góngsha shiqshv̀nlv́m dvpvt kvdv́ngte vjú zi we svng gún dvtøp lúnshì we nø tiq cìzø̀ yoga cíchu svng vgv́m mara we íe. Kvnkashí cvp svng køt vm we ínìgø angtì cøpmò we ínìgø cìzø̀ vna svng shìǿm lúnshì we nvng cìzø̀ vna mvbø̀nlv́m vgv́m mara we íe. Kapv̀n rvt í ma wa nìnø kvnkashí cvp taq nv̀mwel zø̀ we dvt vbá rvt íe. Gàngjvt vna bø̀n we ínìgø kvnka cvp nvng shvbv̀n svng angshi dǿrò nø gønshúshì we cì svng kwá tì nvng shú dá ngí paqká aq nìdø aq shvlae. Tìshú nvng zønò nø aq gø shvla we íe. Góng vkvtshì we gø zǿme. Vrá nø vdéyong vdvwa vna zarì té mvzàlv́m dvpvt kvnka cvp svng vmke shvlae. Svmií vkvt we dvmárì svng gø kvnkashí cvp svng angshi vzøpmò nø dvmá yv́ng shvgvpmò nìgø shvlae. Hí orì vkvtshì lungke gø wedøni tiqdvchá kvnkashí cvp angtì svng záò nìgø zǿme. Wervtnø kvnkashí nvng kvnkashí angcvp nø kvnshvlá zìshvlá vtvng we tiqpv̀n gø íe. Wervt kvnkashí angcvp svng tiq lvbán vdòng taq vní kvt vshø̀m kvt dv́ngte v́m lúnshì nìnø góng shiqshv̀nlv́m dang dvpvt gvzá shvla we svng nøngmaq gǿ vrv̀m mí shá vdu we íe. Kvnkashí angcvp svng angshi dǿrò nø shøpmò we angtì svng aqò nìnø ceyø vdúng svng dvshv̀n dvshèrò nø mvshvla mvgvm vnarì svng dvshèrò we íe. Kvnkashí angcvp nø cì cvp tiqpv̀n ínìgø kvnkashí cvp vm nø shiqshv̀n we dang dvpvt v́m màdu we vsvngrì gø vl we íe. Werì nø cv̀mré góng í we cv̀mré angmèrì, nvlúng yoga vl we vsvngrì, puqkè vna vl we vsvngrì, akvt akvt puqwá za we vsvngrì nø kvnka cvp svng màvm nìnø té shvla we íe. Bvttut v́m mvdaq we nø mø̀í, vdèò góng shiqshv̀nlv́m dang nvng vdu we svng yà ngò nø vyáshì we nø shvlá vtvng we íe. Shvngkà tashì nø nv̀nggùn èzíshà we shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvng maq vsvng mèmeí shvni v́m mvsháò we kvnkashí angcvp svng vjú vl dø vm we í nìnø cì shvla we kv́n yúng tiqpv̀n íe. Ka we tiqpv̀n ínìgø we ka we dvt nø v́m gvm we tiqpv̀n íe. Wervtnø kvnkashí angcvp nvng màdu we v́m mvdaq we vsvngrì taq kèní jv́n nø dvgá vsvngrì dvpvt nø shiqshv̀nlv́m dang svng gvzá vjú zi we v́m aqlv́m tiqpv̀n í we svng shá dvzv́r mvyǿng we íe. Shiqshv̀n mòngzø̀l we jejú laq vto lúnnøng shvngbe gaq svng oqà. Àlàng rvtø̀ taq nø cìcè nv̀ngcv̀n í dvshvngò we kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we shv̀ngkàrì svng tāshìlv́m wàí. Katolik shvngø̀mré rìò shálv́m mvtúrì dvtit tvlē we tø̄ taqkèní pàmvrà wvng nø vtōìe. Dèni rá tiqkvt mìsa kàgvp núng we rvtø̀ shvrúngshú pèí gvray mòngkà rø dv́ngò kvt nòngøp vsvngrì shvngbe vgō yv́ng gø, nǿnggøp yv́ng gø, nøt mvcø̀n yv́ng gø, wurgáng mvcvt washì we dvng svng dvtit tvlēlv́m íe. Tiqtut gvray dvbùshv̀ng mòngkà rø we rvtø̀ shìwà vsvngrì shvngbe rip we nø Yesu Kristu chvngchvng ni nøngmaq shvnvng kàshø̀n we íe wa lòng svng nøt mvcø̀n kèní ang svng vtōì nø dvgùng shvring we íe. Vní tut gvray dvbùshv̀ng mòngkà svng rølv́m rvtø̀ taq shìwà vsvngrì vgō yv́ng nǿnggøp yv́ng nøt mvcø̀n mvdv̀m taq Yesu wurgáng mvcvt gùmlà svng wáshì we ang lvjø̀m nø tiqciq ang mòngkà svng nøt vgō mv̀rcì mvdv̀m dvtup nø ang mòngkà svng vtōshì we. Vní ciq ang mòngkà svng nǿnggøp kèní vtà nìnø shvkse wáshìlv́m. Vshø̀m ciq ang mòngkàrì svng dòngnøt mvcø̀n taq kàdvgvp gø vshøpshàì nø cúnshìlv́m mvcvt gùmlà íe. Vshø̀m tut gvray mòngkà taq vtv̄n ráà we shvla we tvrà vshø̀m dv̀ng v̄le. Tiqciq vjú røtshì we, vní ciq v́maq vnvtshì we, vshø̀m ciq vlu vdv́n císhì we dv̀ng rì íe. Vbì tut gvray mòngkà svng ké mvlùng vrū ráà we mòngkà vrūshúrì taq dvzv́r Poloí nø 14 tut hø̀shaq vrū yv̀ngà. Pungwà tut shànshér kàru nø mònggv̀n taq nv̀mchvt vtv̄ng nvng dvcì kàpv̀n rìí tvlíng nø vrūò we taq luq vtv̄ng we kàru gø íe. Vchuq tut Yesu Kristuò vsvng vbvt nø AD 1 kèní AD 33 høq íe. Yesu Kristuí mònggv̀n dø̀ng nvng cing we Katolik shvngø̀mré svng vrvng ráà we nø AD 33 taq íe. Shvngøt tut Katolik shvngø̀mré nø kàgvp angshv́r shini màrūò yv́ng kèní vv́lshaq íe. Kàgvp angshv́r shini màrūshì yv̀ngì we 67 nǿng naq høq chutchv́ng we tvrà svng shvngøt dvtú nø dvshvng rá we íe. Vshvt tut Katolik shvngø̀mré nø shànshér kàru shvzvt ráà we shvngø̀mré sasvnà tiqlong í we svng yv́ng lúnshìe. Dvgø̀ tut AD 397 nǿng taq Carthage wamà shvrúngshúrìò cupòng taq shànshér kàru 73 bok svng rvmø̀lv́m nøt vráshì yv̀ngì. 10 tut nv̀mlat shànshér kàru bok svng AD 417 nǿng Pope Innocent 1 taqkèní mvcvt shvdøng ráà we íe. Shvngø̀mré mèò shá rà we mvtú dv̀ngrì dvtit tvlē we tø̄ taq tāshìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsø lòng laq tuq daq shvngbe svng oqà. Kvt lv̀ngdø̀m rvtø̀ taq nø mvkún zaywa tiqgø̀m tāshàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà tāshìnøng we shvngbe svng pàmvrá. Rvgaqò tø̀m tvrà nø. Mòngdàn svng tø̀lv́m íe. Dvcìcì.